Anfet, nou bien satisfe par rapor a bann travo ki pe fer, parski resaman, avek bann inondasion ki'nn gagne, finn ena boukou, boukou problem, ke se swa lao dan Vallée des Prêtres, ziska anba isi dan Cité la Cure, avek larivier Latanier, boukou mezon inn inonde, boukou dimoun inn sinistre. E la, mintnan, avek sa travay ki nou pe fer pou elarzi sa larivier Latanier la, nou espere ki bann abitan pou trouv enn soulazman e ki sa travay la, anfet, inn fer ki pou fer an sort ki larivier non selman elarzi, me aprofondi e osi de de kote pou ena bann retaining pou fer an sort ki delo la pa deborde kot bann dimoun. Alor, tre satisfet, mo krwar nou touletrwa, Kalyani, Mireille avek mwa, depite de la sirkonskripsion, nou tre satisfet ki ena bann travo pe fer pou soulaz bann abitan par rapor a inondasion e gros pli. Parski kouma Lil Moris kone, le nimero 4, sirkonskripsion nimero 4, inn bien soufer par rapor a linondasion. Donk isi la, nou pe trouve se larivier Latanier. Donk ena deza bann travay ki finn fini fer avek Ruisseau de Terre Rouge, parski la sirkonskripsion li traverse par boukou larivier ki inonde. Donk mo kontan ki kot finn ena problem, nou finn fer enn konsta, e zordi, sa, tre satisfet nou vinn la pou trouve ki travay inn deza koumanse. Donk, mersi.